ja läks siis auto number 348 Karl Jegi, 199 sai kirja Allan Keijan. Tema aega nüüd veel ootame, kui sai juba ka minna Allan Keijan läks nüüd, jah. Ja järgmisena on siis Volkswagen Golf Ain Kornel, auto number 25. Sõitis täpselt 200 eelmises voorus. Allan Keijan saab ka kirja täpselt 200, nii et parandab ka tema. Ja tundub, et kõik parandavad hetkel teises voorus.